Дьылҕа хаан ыйааҕынан туттус туспа суолу Сүрэҕиҥ сылааһыгар аптаах күүс бар буолун Эн сүрэххэр аптаах күүс бу күрэххэ күн көрүс хараҥаны кытаары харса сох хапсыс Айылҕа кистэлэҥин арыйаҥҥын эн кый хох эн сүрэххэр аптаах күүс харса сох охсус Күүстээх буолуу диэн тугуй? Ыараханы көтөҕүү дуу, түргэн буолуу дуу? Күүстээх буолуон баҕара киһи этин-хаанын эрэ буолбакка, кини бастатан туран өйүн-санаатын, кутун-сүрүн бөҕөргөтүөхтээх. Дьиҥнээх күүс диэн бэйэни кыана туттунуу. Тулуур, дьулуур уонна тулалыыр эйгэҕэ ытыктабыллаах сыһыан. Ол барыта өйдөнөр. Мин ситиһиим күнтэн күн элбээн иһэр. Бэйэбэр тэннээҕи көрсө илик буоллахпына, тоҕо мин бэйэбин күүстээхпин диэн иһиэхтээхпиний? Дьиҥ күүстээх киһи хаһан даҕаны күүстээхпин диэн уҥа-хаҥас хаһытаабат. Онтон билиҥҥи ситиһиилэриҥ диэн дьиҥнээх ыарахаттары эн көрсө иликкин, онон бэлэмэ суоххун. Эйигиттээр баҕас элбэх эриггэ эриллэн кэллибит ини. Мин бэйэм уонна мин иним боотур буоларга бэлэммит. Тургутууну тэрийэ оҕус. Барбах ыксаамаҥ, барыта бэйэтин кэмигэр кэлиэҕэ. Тулуурдаах буолуҥ. Хараҥа күүс убайдаах эбит дуу? Ыраах диэтэххинэ ыраах, чугас диэтэххинэ чугас ыстаныаҕым. Мин туохха барытыгар бэлэммин. Хэ, ону бары көрө билэ сылдьаллар. Эн эрэ көрбөтөҕө билбэтэҕэ буолаҕын. Тоҕо? Туохха бэлэмҥиний? Киирсиилэргэ бас буста хоройгунан умса түһэргэ дуо? Онтон бэйэҕин көнө тутарга бэлэмҥин дуу? Туохтутуота ох дьарык. Туох акаары оҕой? Тулуурдаах буол, уот көрдүгэн. Муҥурум туолла! Хэп буолуо! Убай, уоскуй! Айаххын сап! Эн! Эн үөрэҕин туох да туһата суох! Эн албын уһуйааччыгын! Дьону эрэ сэнээригин маннык ыарахан сорудахтары биэрэҕин! Уот көрдүгэн, барыта бэйэн илиигэр эбээт. Бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Тоҕоччоо миэхэ туох да табыллыбатый? Эн төлөннөөх майгыҥ, сигилиҥ эйиэхэ харгыс кэриэтэ буолан соруккун сатаан ситиспэккин. Куккун, сүргүн бөҕөргөт, киэҥ көҕүстээх буол. Мин хайдахпын, эн билбэккин. Кини, кини күнүөҕэ, сүрэҕэ бастаах буолан ыарахан майгыламмыт. Дьиҥинэн кини олус сымнаҕас, көнө киһи эбээт. Билэбин, барытын билэбин. Хаҥыл көҥүл. Убайын билигин сырдык уонна хараҥа, уу уонна уот ыккардыгар сылдьар. Тугу талан ылара эбитэ, барыта бэйэтин илиитигэр. Аха, кутулунна. Ай! Бардыбыт. Ыт диэтим. Көрүн бу. Бигини өстөөх урдуга кистээн кэтээн көрө сытар эбит. Эн ону да билбэккин. Тоҕо өстөөх урдуга дии санаатын? Уонна ким буолуоҕай? Уоран биһиги дьарыкпытын көрө. Таҥаһа-саба эчи дьиктитэ, уратыта. Суох, мин ханнык да өстөөх курдуга буолбатахпын. Мин Айталбын дии, айыылартан. Айтал? Хайыыбытый бу киһини? Уоран көрөр киһи уоруйах кэриэтэ. Түксү, хаҥал көҥүл. Бу уоруйах да өстөөх да буолбатах. Айтал мин үөрэнээччим. Таҥаһын сабын тугун дьиктитэй? Кимҥиний эн? Хантан хааннаах, кимтэн киннээх эрэт буолаҕыный? Онтон Сөп. Хайдах айаннаан кэллин? Олус уустук уонна уһун айан буолан биэрдэ. Өстөөҕү кытта иккитэ күөн көрүстүм. Иккиэннэригэр кыайыылаах таҕыстым. Оксе, эйиин манна исимэ уолан диэн көрбүтүм. Сыыспыт эбиппин. Бэйэҕин арбанарга бэрт эбиккин. Хайдах баарынан кэпсиибин. Дьиннээхтии күстээх дьон оччо-бачча күстээхпит кыайыылаахпыт диэн уҥан-хаҥас үгэлээбэттэрэ. Оччо бэрт буоллаххына, миигиннин киирсэн көр. Кырдьыга этэргин дуу, чалбаҕы таһайаргын дуу, билиэхпит. Э, тохтооруй, баһаалыста. Хараҥа, э, хаҥыл көҥүл, кэпсэтиэххэ. Кэл! Ханна куоттун? Куттаскоба. Киирис миигинниин. Күөн көрү. Бастаан сиит миигин. Онтон көрүөхпүт. Сүскэ сурулла сылдьыбат Олох диэн омуннаах оонньуу Дьон дьонунан дьоннуун Дьон дьолунан оонньуур Онтон дьол дьонунан Кустук сэттэ өҥнөөх Мантан ханныга эйиэнэй Миэхэ олус суолталаах Киһи иһин эриэнэ Олох диэн одун оҥоһуу Дьону киһи дьоллуур Дьонноох киһи дьоллоох Сылдьан эр Эрэн эр Үһүс үөрэнээччи хайда биһигини кытары сүбэлэспэккэ эрэ үһүс үөрэнээччини ылаҕын? Уонна биһигини туохха үөрэтээри? Уот көрдүгэн, түксү! Ханна сылдьаргын умнума эрэ. Ким да кими да атаҕастаабат. Ха, аны саанаҕын да? Саанан көр. Шэрэн, сэнээргиттэ сэттэҕин ылыан. Атаҕастыы киитин булбут дии. Ким да кими да атаҕастаабат. Мин бардым. Салгыы маннык сыһыаны тулуйар кыах суох. Хаҥыл көҥүл, сөптөөх суолу тал. Кинини батыһыма. Ороспотуҥ буоллар. Мин кинилиин кэпсэтиэм. Кини аны инниккини оҕо. Уот көрдүгэн! Миигин күүт! Тоҕо кинилэри талбыккыный? Хаҥал көҥүл бүтүн аан дойду оҥоһуутун уларыта тутуон сөп ис кыахтаах, сүдү күүстээх. Ону ситэри өйдөөбөккө сылдьар. Онтон убайа уот көрдүгэн. Киниэхэ олус күүскэ дьайар. Онон араарымаары иккиэннэрин үөрэх халбытым. Ол эрэн арахсар кэмнэрэ кэллэ. Айтал, эн хаҥыл көҥүл санаатын уларытар аналлаах манна кэлбит эбиккин. Мин ону тута өйдөөбүтүм.